Насып деген затты аьр бир аьдем оьзинше анълайды. Биревге ол берк денсавлык, биревге мал-муьлк, бирер аьдемлерге татым аьел. Уьйкен Халк авылыннан Мусави эм Фатима Хутовлар оьстирген балалары ман, халк арасында сый тапкан аьеллери мен насыплылар. Олар бирге 52 йыл яшайдылар. Доьрт бала оьстиргенлер, уьйли-коралы болганлар. Мусави Хутов соьлеги заманда тукымнынъ уьйкени болып калган. Ети баладынъ энъ уьйкени ол яваплык, куллык суьерлик деген затларды кишкейиннен аьруьв билген. Атам, анам мунда тувганлар, мунда оьскенлер. Солар бизди оьстиргенлер. Биз ети бала болып, абамыз ети бала тапкан. Етевимиздинъ биревимиз ана дуныяга кеткен, яткан ери еннетли болсын. Ана-канымыз савмыз, Аллага шуькир. Аьр кими де аьеллерин туьзген, оьзлерин, оьзимиз оьзимизге балалар тувган, я Алла. Сол насыпты Алла Таала бизден айырмай, энди де сол коьп йылларды сол балалар ман, нелер мен неткен Алла эди. Мына былайда ойда туьскенбиз, ойда бир аьруьв конъсылар, нелер, аьлемет аьруьв нетемиз. Доьрт бала оьстиргенбиз, аьше энъ уьйкенимиз Артур окувга туьсти, нетти, медицинский неди кутылды, Ростовский медицинский институт. Оннан сонъ мына Аида Карачаевскийди кутылды институтты. Беслан ман Аслан, олар да бас деп мунда колледжди кутылдылар. Оннан сонъ Аслан кетти Ханты-Мансийскке, не, Московский индустриальный институтты кутылды. Оннан шыгып кетип, Хантыда соьле бир начальник участка болып куллык этеди, семьясы ман, неси мен. Улы бар, кызы бар, хозяйкасы бар. Сонда яшайдылар. Ана-канларымыз городта, Аида авылда. Аьше Беслан да городта яшайды, семьясы ман, кызы ман ясы. Внукларымыз, нелеримиз коьп эди, йыйылган болса, уьйкен семья боламыз. Ну, савлайы да коьтерип, окувда, неде коьтерип шашылдылар. Куллыкларымыз, нелеримиз савлай сол балаларды этетаган эди, балаларды йок, энди оьзимизге калган коьтерип зат этемиз, аьше амал йок. Аьелде биз атамыз, анамызга таянганмыз, аьше олар да аьдетли болган болар, бабушкамыз бар эди, ол да уьйретип турган, неткен. Оннан сонъ атамыз, анамыз, биз оны уьйтип алдынгындай, соьйлегендей неткен йокпыз. Биз оьзимиздинъ кара куьшимиз бен сол неткен йокпыз. Зат айтса, атамыз даже соьйлемейтаган эди. Коьзине карап йиберсе, тутканын бил, и всё, любой куллыкты этпеге керек. Соны уьйтип уьйренгенмиз, и балаларды да уьйреткенмиз. Фатима Хутова Кызыл Тогай авылында тувып оьскен. Кишкей авылда баьриси де бир-бирин ийги таныйдылар. Кевахан ман Мусави байыслардынъ аьелинде йорык тутылганы, уьйликке каралганы авылдаслардынъ коьз алдында эди. Уясында не коьрсе, ушканында соны этер дегенге усап, ата юртында коьргенин байыслардынъ аьвлетлери оьз аьеллеринде тутпага шалысканлар. Атамыз алты класс кутылган вообще. Алты классты кутылганы уьшин аьруьв ерлерде куллык эткен, председатель совхоза, председатель колхоза, заготовитель болып эткен сонъында, неде, райпотребсоюз, кайым не, не эди, грамотный эди, кайым таза, куллыкшы, йигит аьдем эди. Кавгадан сонъ бебелери оьксиз калып, бебелерин уьйкен аьел эткен аьр бирисин. Эки бебеси, бир карындасы, бир аьптеси бар эди. Ну, аьптеси о заманда уже байга барган эди. А карындасы неси кишкей болып, соны коьтересин де папам асырап, уьйлендирип, аьр бирисин уьй эткен. Папам йигит болган, йигит, таза, куллыкшы, куллыксуьер аьдем болган. Завферма болып куллык эткен, кайдан билейим. Сонадай орынларда куллык эткен оьзи. Мамамыз, кайтип айтайым, мамамыз яслай кеткен яшавдан, 42 ясында оьлген. Куры меним ийгилигимди коьрген, баска Артурды коьрген, баска балаларды коьрген йок. Ну, аьдемсуьер, келген-кеткенди суьетаган эди, казаннынъ басын бир куьн де япкан йок. Таза, йигит. Мине, соьле де бир ерге барсам, баска авылга барсам, мен оьзим мамама усайман вообще. Не сорап табадылар: «Уа, сенинъ маманъдай аьдем коьрген йокпыз. Онадай берекетли, онадай танъ, онадай аьдетли аьдем вообще коьрген йокпыз яшавымызда», — деп, коьтересте муьсирев айтып, коьтере кай ерге салаягын билмей соьйтедилер. Папамнынъ бебелери анасыз, оьксиз болып калган заманда меним мамам оларды асыраган. А о заманда авыр йыллар, кавгадан сонъ коьп йыллар кеткен йок та ше, 51-й, 52-й годлар, 48-й, 49-й годлар. Не, мен кишкей бала болып, 9 айдынъ баласы болып, мамам бабушкамда калдырган мени. Бир авылда турамыз, тогайда. Мени бабушкам караган 9 айдан. А ол аьелде мамам эки эгиз бебеси Асан, Кусый, экеви де учитель эди. Экеви де учитель. Мине Шабан, Сейитов Шабаннынъ акасы, о директор школы эди. А ана бир дядям учитель эди. Экеви эгизлер эди, Хусин Шатиевич. И нелери, келиншеклери Мария Судиковна Карасова, о да учительница эди. Окытувшылардынъ аьелинде оьскенмен деп санайман оьзимди. Соларга карай-карай мен де окытувшы боламан аьше. Аида да окытувшы, Инна Абдулловна да окытувшы, племянницам да, мен де, синълим де, коьтеремиз де кайым, почему-то сол кеспиди сайлаганмыз савлайымызда. Ну, мага ярайды куллыгым. Мен мине 52 йыл куллык этип ятырман школда. Бир куьн де не сайлаган экенмен сол куллыкты деп бир куьн де айткан йокпан. Мага ярайды оьзимнинъ куллыгым. Озган йылда Хутовлардынъ аьеллеринде эстеликли ис болды. Мусави мен Фатимага Карашай-Шеркеш Республикасынынъ оькиметлик баргысы «Коьримли аьел» деген савга берилди. Бу аьелине алаллык уьшин узатылган савга олардынъ яшавында биринши тувыл. Неше бир йыллар артта Хутовлар аьелдинъ эм алаллыктынъ куьни мен байланыста коьп йыллык татым алал аьел курганлары уьшин савга алган эдилер. Бир-биринъизге татым болынъыз, танъ болынъыз, биринъиз-биринъизге бакырманъыз, кышкырманъыз, биринъиз эте алмаганды ана биринъиз этинъиз, бир-биринъизге демев болынъыз. Кайым, тувра йол ман юринъиз, кыйшык йолга барманъыз, уьйде куллыгынъызды коьринъиз. Кайым, анда-мында кыдырманъыз, йорыгынъызга яшанъыз деп уьйреткенмиз, кайым. Мына такым мага болса экен, анав мага болса экен деп айтпанъыз, со Аллахтан сизге не зат буйырганды, соны каьрлеп, соны этип, колынъыздан келген зат пан бизге де ярдам этип, оьзинъизге де, кайым, оьзинъизге де эте алганынъызды этип яшанъыз деймиз. Тувра йолда, татымлыкта, таза йолда юринъиз деп уьйреткенмиз, кайым. Тувра йол ман юрмеге керек деп билемен. Кыйшык йолга бармага керек тувыл. Аьр бир аьдем оьзин низамлы тутып, кай ерде де, аьдемлердинъ ишинде болсын, уьйинде болсын, аьелинде болсын, оьзин ыслап, оьзин тутып, оьзине керекти билип турмага керек деп билемен, кайым. Яслар уьшеви де менде кызлардай болып оьскен, ор коьтере айталлык тувылман, яс, кайым, аны эткенлер, не эткенлер деп. Коьтере, мине, меним етиспеген ериме етисип, солардынъ аркасы ман куллык эткенмен демеге болаякпан. Олар оьзлерининъ уьстлерин оьзлери юватаган эди, оьзлери уьйтип асатаган эди, асларын алып ишетаган эдилер. Етпеген заманда казанды асатаган эдилер. Коьтере затты да уьйде, уьй жыйыстырган болсын, казан-аяк ювган болсын, кайдан билейим, мал караган болсын, огородта куллык эткен болсын, коьтере затка да бизге ярдамласып турганлар. Бир куьн де эрек кашкан йоклар. Мынав кир куллык, мынав таза куллык деп айырган йоклар. Коьтере куллыкты да биз бен бирге янымызга салып, балаларды уьйреткенмиз коьтере куллыкка да. Бир ерде болады аьше деп неге эткен экенмен, может, баска зат эткен болсам, баска аьруьв болаяк болар эди. Кайым, балалардан алдын, мине, меннен де бирев де сораган йок. Педучилищеге барасынъма, кайда барасынъ, не этесинъ деп. Мамамыз, папамыз кайда барынъыз десе, сонда баратаган эдик. Мен де балаларга неткенмен, мине, особенно Артурга, кайым, именно медучилищеге бар деп оьзим аькетип саламан. Айдады педучилищеге бар деп оьзим аькетип саламан. Ясларды да соьйтип, неге, колледжге оьзим аькетип саламан. Ну, оннан сонъ олар оьзлери, со окувды кутылганнан сонъ, олар оьзлери дальше бараякларым или токтаякларым, оны оьзлери выбирать эткен, уже акыллары жыйылган заманда. Кызлар, карындасларым бар, меннен сонъ Аминат, ол Матакайларга барган, Балтавына. Оьзининъ аьеллери бар, балалары, нелери оьскен, окыйды. Бирев адвокат, бирев не. Оннан сонъ Фатим деп карындасым бар, о да Балтавына байга барган. Онынъ да семьялары бар, кызлары, уьш, доьрт кызлары бар. Алимат десенъ, Алимат та Балтавына барган, савлай кызлар Балтавына барганлар. Орада оьзлерининъ аьеллерин туьзип, оьзлери мен яшайды, соьле Уренгойда семьялары ман. Энъ кишкей карындасым Муслимат десенъ, байысларга барган, учуга барган, узбек Исмаил шаьри. Орада Уренгойда яшайды, кызлары, нелери аьруьв окувларды кутылып, неткен. Уллы десенъ, мына соьле мобилизация ман шакырылган, Тюменде турады, пока резервте турады. Нетип, бараяк передовойга, Алла айтса, ким биледи, бармай. Оьзи желаниеси мен барган, Алла мырадын берсин, аман кайтып, аман-сав оннан Алла этсин, я Алла. Аьше, соьйтип, атамыз, анамыз соьйтип бизди оьстирген, аьше биз соны ман балаларымызга да сол аьдетлерди, нелерди, соларды берген болармыз. Олар да тынълавсыз болган болсалар, бизге де тынълаяк тувыл болар эдилер. Но тынълайдылар, сав болсынлар, берекет. Разымыз сол балаларымызга. Аьше мине Фатима экевимиз яшайтаган аьше не йыл, Алла сол бир де онъдай немиз болган йок. Оьмир яшавымызды бирге йиберген. Разымыз балаларымызга да, халкымызга да, кардаш-тувымызга да коьтересин. Мусави мен Фатима Хутовлар доьрт аьвлетти оьстиргенлер. Марка уллары Артур республикамызда айттырылган врач. Оннан тете Аида окытувшы, кишкейлер эгизлер Аслан ман Беслан курувшылар. Ыслаган ислерине мукаят, ислеген ерлеринде сый-абырай тапканлар. Ата-аналарын азлап, берк, татым аьеллер туьзгенлер, кувангандай аьвлетлерди тербиялайдылар. Аьр бир аьдем уьйинде уьйкен яслы аьдемлер, ол коьрим деп санала болар соьле яшавда. Бириншилей, менде коьрим болып, кишкейден алып, меним абайым ман атайым. Биз оларга абай-атай деп айткан йокпыз. Мама, папа дейтаган эдик. Акамнынъ абасы ман атасы. Биз солар ман турганмыз кишкейлей. А абам ман атамга, биреви Мусави, биреви Кенчек. Биз соьйтип айтканмыз. В цене были нелер, да, ясуьйкенлер. Олар уьйде туратаган эдилер. Ну, биз уже анълайтаган заманда олар уьйде туратаган эдилер, кайым. Бизге нетип этинъиз, нетип этинъиз деп, ашкыш болып, кайдан билейим, бизге уьйретип туратаган эдилер солай затты. Абам ман акам, мине, буьгуьнги оьшкимде акам 3 йыл болады куллык этпейтаганы, уьйде олтыратаганы. Савлай, сав билген яшав йолларын куллык этип келгенлер. Абам болса эртенъде бизге кагыт язып кететаган эди. Биринши мынавын Артур этпе керек, мынавын Аида этпе керек, мынавын Аслан, Беслан. Биз караймыз, школдан келемиз. Аха, караймыз оьзимиздинъ нелеримизди. Аьше куллыгымызды, борышымызды сызып-сызып барамыз да, оннан сонъ биз боспыз, оьзимиздинъ куллыгымызды караймыз. Биз со аьелде уьйкен аьдемлерге коьре карап, солардынъ эткенлерине, солар бизге коьрим болып, солардынъ эткенлерин эткимиз келип турган болармыз. Уьйкен аьелде яшаганмыз. Дядяларым бар эди, тётяларым. Уьйкен аьелде яшаганмыз и бир-биримизге татым болып турганмыз. Бир-биримизди кайым караганмыз. Ата ман ана, о уьйкен муьсирев аьдемге, уьйкен кайым коьрим. Мен бир де коьрген йокпан, атам, абам, кайым, бир ерде бирев бир яман зат айтып олардынъ акында. Анам окытувшы. Оннан тётям окытувшы, Аминат Мусабиевна. Тогайга анам бетке баратаган эдим. Сонда прабабушкамызга баратаган эдик биз. Онда да солай окытувшылар. Мен соларга карап коьзим кызатаган эди. Солар тетрадь проверять этедилер, оценкалар саладылар. Сол оценкаларды выводить этип, нетип, мен де олтыратаган эдим. Сонъ мен тогызыншы класста кутылганда соьйлестик те, педучилищеге туьстим тогызыншы класстан сонъ. Педучилищеди кутылар-кутылмас, уьшинши курста куллык бар деп эдилер кишкей школда бизде. И мен Уьйкен Халк авылынынъ начальный школасына куллык этпеге келдим. Кенъ класс бердилер, сол класс пан доьрт класс аткардым мен начальный школда. Ногайский районда отдел образованияда куллык бар деп, сонда шакырдылар. Мине, буьгуьнги куьнде мен отдел образованияда специалист болып куллык этемен Ногай районында. Савлай яшавларын не Мусави, не Фатима тувган ерде куллык этип келгенлер. Мусави коьлик айдавшы, Фатима баслангыш класслардан окытувшы. Иске яслай кирисип, тыншаювга шыккан заманга дейим токтатпаганлар. Армияда Германияда служить эткенмен, оннан келгеннен сразу бир юмада турган йокпан, куллыкка шыкканман. Сонъ хлебовоз, яп-янъы хлебовозды ана ерге шыкканда коьргенмен. Бу мунадай машинге олтырасыз десе, соны Муратай язык Байысов Мурадин. Сол дядям болады. Сол аькетип мени сога олтыртты, соннан 33 йыл куллык эттим сол хлебовозда. Халкты кормить этип яшагам. Солайына да айтады, солайлар: «Сенинъ этпевинъ мен уьйкен боламыз, сенинъ этпевинъ мен не боламыз», — деп. Аьше, оннан сонъ да скорыйга кеттим. Анав ябылды, райпотребсоюз, не, солай ябылды. Энди неде, скорыйга барып, Тахир Шахимович, сав болсын, берекет берсин, я, сол эситип: «А сен нетесинъ, давай скорыйга кел де, мага куллыкка кел де», — деп. Паьленше аьдем келеди, эте алмайдылар, бирев кешигип келеди, бирев келмей калады, бирев йок болады деп. Соны ман бардым, аьше Лаврушевке барып, сол заявление яздыртып туьстим, онда да 15 йыл эттим аьше скорыйда да. Балаларымызга да айтып турамыз. Биревге де нетпенъиз, яманлык сагынманъыз. Колынъыздан келген аьрув затты, колынъыздан келген затты помогать этип, аьр бир аьдемге нетсенъиз, оннан артык бирев насип керек тувыл. Хутовлардынъ тукымы Керуьв Кавказда кенъ яйылган тукым болады. Хутовлар тек ногай арасында тувыл, шеркешлерде, абазаларда, кабардыларда расадылар. Кан карыспаганы уьшин ногайдан шыккан Хутовлар тукым байрамларда сыйлы конак болып ортакшылык этедилер. Атам, атамнынъ атасы, атамнынъ атасынынъ атасы да ногай деп келген. Мынадан алдында 96-й годта Красный Востокта, Абазинский район, сонда Хутовлар йыйылган эди. Бир 1,5 мынъ аьдем бар эди. Абазалар, ногайлар, кабардинлер, адыгейлер, онынъ ишинде бир орыс та бар эди. Кайдан шыккан да о да Хутов болып. Соьйтип, онда да праздновать эткен эдик. Янъыларда мине, неде, Алибердукта сондай сход болды, Хутовлардынъ йыйылып. Шеркешлер де бар. Э? Шеркешлер. Шеркеш те бар. Ну, сол заманда Шеркештен, Алибердуктагы шеркешлер барган йок эдилер. Бир причин болып бара алган йокпыз дедилер. Сонда мында энди биз шакырып савлай Хутовларды, сол баягы аьр бир нациядан савлайларымыз йыйылып, уьйкен сонда той этип, праздновать этип келдик. Сонда ше музейлерде, нелерде тамгалар, нелерди нетип, аьр бир нединъ тамгасы бар. Бизде бир оьзимизден бир карттынъ тамгасы бар эди. Соны алып барган эдик анда Красный Востокка. Онда коьтере берте-берте деп алмай, уьйкен нетип, картке согып алдылар, а так бермей кайтты. Ав, дедушка, биревге де берейик тувылсыз деп айткан эди. Буьгуьнги куьнде Хутовлардынъ насиби, байлыгы, куьези — ол немерелери. Олардынъ ян-яктан йыйылганын ясыуьйкенлер юрек телезуьви мен саклайдылар. Сол насиптен Аллах айырмасын.